Punya kita kena cuy. Woi, jangan bawa ke jauh, jangan bawa ke jauh. Jangan bawa ke jauh, jangan bawa ke jauh. Angkat ke atas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau najur gabus mas bro, menggunakan umpan ikan. Hasil saya dapat jaring tadi pakai tajur botol ya, sepertinya seperti ini. Lanjut. Ini mas bro. Aduh. Bro, banyak ya. Oke mas bro, di sini tenang hujan ya. Kita matiin dulu aja kameranya ya. Oke. Woi, jangan bawa ke jauh, jangan bawa ke jauh. Jangan bawa ke jauh, jangan bawa ke jauh, jangan bawa ke jauh. Aduh. Ditinggal pas hujan badai. Woi, lumayan. Mantul. Mantul deh. Nah, cuma mati gabusnya. Tewas dia. Wah. Maafkan aku gabus, aku telat mengangkatmu. Tewas. Tewas dia cuy. Bawa ke dalam sini. Nah, ikannya malah loncat. Kena, yeay. Tapi kocolan. It's okay. Gak apa-apa lah, kocolan. Kamu dulu. Masukin botol. Kita masukin botol. Sip. Makan itu. Kecil aja, cuma dibawa ke jauh. Kayak nyebur-nyebur gitu. Dingin. Mantap. Oke mas bro, kita dapat 4 ikan ya. Sisanya masih berapa ya belum saya. Oh ini mas bro, saya bagi
sedikit tips ya bagaimana melepas mata kail yang ditelan oleh ikan. Caranya seperti ini, sampai masukkan kayunya terus putar, lepas dia. Aman seperti itu mas bro. Masih dalam nih ya. Nah, ada cuy. Angkat ke atas ya. Sebesar ya. Nggak melucung. Ini baru nambahnya. Gila besar. Nggak salah, harusnya tuh di plastik ya ada tuh ya. Sebesarnya boleh. Ada lagi. Itu sebelah ya. Kebanyakan umpannya. Oke, yang itu banyak lah. Ini ampan wadah pemasangan nek dok bi ya. Ingat ulun lagi halus. Empat nek sasak susup. Dia tuh apa ditutup ya atasnya? Ditutupi atas itu mah. Oh iya. Nah, lumayan mah. Betul nih masukkan kolam bi. Dia tuh asalnya Honda yang itu. Enggak ada. Wow. Itu macam pagi itu masukkan semua. Udah banyak pagi tuh. Nggak ada tuh. Ulun nunggu habis gajian mau nanda duit enggak mau. Bro. Mungkin sudah bungsuk. Ya. Kita dulu. Loh, nggak kelihatan ya? Itu mas bro. Sukses. Ini ditelan lagi mas bro. Jadi kita tunjukin caranya melepasnya dulu ya. Mantap. Oke mas bro, saya akan ngobrol gimana ya yang ini. Cara melepasnya lagi. Aduh, kecolan. Caranya tuh gampang mas bro. Mas bro tinggal masukin kayu dalam mulut ini. Nah,
putar mas bro, putar. Nah, lepas dia. Mantap. Oh ya, jadi hari ini kita dapat ikan mas bro. Hari ini kita dapat 5 ekor ya, alhamdulillah. Kita bawa pulang semuanya. Oke, buat teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Dadah.